ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi haʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou fakatulou heni ki he kakai tupuʻa ʻo ʻAositelēlia ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, pea mo e Ngambri ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni. Maʻananga Kenipela ni ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e fakahohaʻa ko eni he pongipongi ni. Ko ʻetau polokalama ko e Ui mei Maʻananga. Ko e huluhulu ki heʻetau polokalama mītia faifio ʻa e Loʻau ki he uike ni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e ʻulu ʻo Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu, pehē ki he Princess Kalauni, Sinaitakala, pea mo hona fale, na meʻa heni. Kae ʻumaʻā e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, ko e Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka, ʻoku ʻi heni foki mo ia. Pea ki he ngaahi haʻa, tau fonua, fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale fonua ni pea pehē ki Tonga mo e kau taki lotu. Kae ʻumaʻā e Tonga kotoa pē ʻi he ngaahi tuliki mo e tapa ʻo e kolope ʻoku talitali lelei kimoutolu. Ko ʻetau polokalama ko eni, ko e ʻoatu ʻa ʻetau polokalama fakaikiiki ki he uike ni, ko e polokalama eni hono ono ʻoku ou faʻa ʻoatu ai ʻi he mītia faifio. Fakavaha ʻaki ia pea mo ʻeku hanga ʻo ʻoatu ʻi he hikinima atu pē ʻo tohi atu ʻo post atu ki he peesi ko ena ʻa e Loʻau, ʻa eni ʻoku fakahohaʻa atu ai. Pea ʻoku fakavaha fakauike, ʻa ia ko e uike kuo ʻosi naʻe tuʻuaki atu pē ʻo tohi nima atu, taipe atu, ʻa ia ko e fakatapu. Pea ʻi he uike ni ʻoku ou hanga ʻo fakamafola hangatonu atu ʻi he mītia faifio, ʻo fulifulihi pehē pē mei he uike ki he uike. Kuo tau haʻu foki eni ki he uike ua ko eni ʻo e māhina ko Tīsema. Kuo lau pē ha ngaahi uike, toe pē ha uike ua mei he fakalele ʻo e ngaahi polokalama ko eni. Ko ena ki he ʻaho 18, ko e polokalama fakaʻosi ia ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Haʻa Loʻau ʻo ono pō ni mo ono ʻaho. Pea te tau mālōlō ai ʻi he uike ua, pea te tau toki hoko atu ʻi he Mōnite ʻaho 3, mahalo pē ko e ʻaho 4, ʻaho 3 ʻo Sānuali. ʻA ia ʻe uike ua ʻetau mālōlō. Ko ia ai ʻoku ʻi ai e fiefia ʻi he toe pē ʻa e uike ua, pea mo e malava ke fakahoko atu e ngaahi polokalama ko eni talu ʻene kamata mai mei he māhina ko ʻEpeleli, ʻa e polokalama mītia faifio ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, kei tesitesi pē pea kei fakaangaanga e ngaahi meʻa, ko e hikinga pe ko e feisi ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ngāue atu ai hoki mo hotau kāinga. Tau ʻalu mei ai ki he hikinga ua, hikinga tolu, hikinga fā, hikinga nima, ʻoku fai ki ai e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻulu ko ia ʻo e school, pe ko e vaʻa ko ia ʻoku ne tokangaʻi mo tataki eni, ʻa ia ko e ʻulu ko ia, ko e vaʻa ko ia, ko e School of Technology and Other Applied Sciences, ʻa ia ko e tekinolosia pea mo e ngaahi saienisi ki he tafaʻaki ʻo e ngāue mo hono ngāueʻaki, ʻa ia ko e ʻulu ko ia ko Palōfesa ʻIlaiasi Tupou ʻOfa. Pea ko e ʻū fokotuʻutuʻu ko eni mo e tataki ʻoku ne fai, pea pehē foki ki heʻetau timi ia, pea ʻoku fai mai ia pea mei Texas, ʻi ʻAmelika Lahi, ʻIkale, pea ʻoku ou fai fatongia atu ki heni mo ʻetau timi ko eni, ko au mo Luseane Tuʻitanaka ʻo Lafitani, mo e niʻihi eni mei heʻetau timi mei he Maʻananga ko eni Kenipela. Nau ngāue mei nautolu mei he Maʻananga ʻi Texas. ʻA ia ko e ngāue fakataha ia mo e kautaha ʻa Palōfesa ʻIlaiasi ʻOfa ko e virtualization. Kae kehe holi mo ʻetau kāinga, ko e ngaahi ongoongo ʻa e Loʻau ʻoku tuku atu pē ʻi he peesi, pe ko e pāsina ʻe tolu ʻi he Facebook, pe ko e Meta, hono hingoa foʻou e Facebook. ʻA ia ko e pāsina ko e Loʻau University, ʻa eni ia ʻoku ou fakahohaʻa atu ai, ko e peesi lahi ia ʻa e Loʻau. Ko e leva peesi ko e Haʻa Loʻau and Loʻau Movement. Meimei lahi ia ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku kau ki Tonga. Pea ko e leva peesi ko e Loʻau Publishing ʻi he Facebook pē, ko e meimei ko e ngaahi meʻa ia ki he sio mo e fakaʻuhinga ʻa e kau ako mo e kau filōsefa kehekehe. Pea ko e leva peesi ko e Loʻau Video page, pe ko e pāsina ko ia, ko e ʻū meʻa pē ke meimei ki he ʻū meʻa fakasaienisi mo fakatekinolosia mo fakaʻaati. Pea ko e leva mo ʻeku peesi pē ʻaʻaku ʻi he Siosiua Fonua ki he Hama Lafitani, ʻa ia ʻoku, ko e peesi fakatāutaha ia ʻaʻaku, ko e meimei lahi pē hono ʻoatu ai ʻa ʻetau ʻū meʻa. Ka ko ʻetau ngaahi ongoongo maʻu kātoa mei he peesi ko eni mo ʻetau fanongonongo, pea pehē foki ki heʻetau website pe ko ʻetau kupenga ope. ʻA ia ko e tuʻa sila ope ki ai ko e www.Loʻau University, foʻi lea pē taha ʻikai ke fakaua, Loʻau University dot edu, ki he education dot, pea TO, ko Tonga, TO for Tonga. ʻA ia ko ʻetau tuʻa sila ope ia ki heʻetau kupenga ope. Ko ʻetau fanongonongo mo ʻetau ongoongo te ke maʻu kātoa ia mei he ʻū peesi ko eni. Kuo ʻosi fakalau atu pea mo ʻetau kupenga ope pe ko e website. ʻI ai ha toe ʻū meʻa kehe ʻoku ke tokanga ki ai ki he ako ʻi he ʻunivēsiti, fakaʻekeʻeke ki heʻene ʻū polokalama ako ʻoku konga ua lalahi, ko e polokalama ki he ngaahi ʻunivēsiti, vaʻa fakaʻunivēsiti, ki hono ngaahi schools, pe ko hono ngaahi vaʻa, mo e polokalama ako ʻa e Haʻa Loʻau pea mo e Haʻa, Institute of Haʻa Loʻau mo e Haʻa. ʻA ia ko e ʻū polokalama ko ia ʻa e Haʻa Loʻau mo e Haʻa, ko e ʻū polokalama ia ʻoku ako certificate, pea ako tipiloma. ʻO ngata pē ʻi he tipiloma. Ko e polokalama leva ʻa e University Division, ʻoku ʻalu ia mei he tipiloma, BA, postgraduate diploma, MA, pea mo e toketā. Ko e fakaikiiki, fetuʻutaki mai kiate au ʻi he ngaahi peesi ko ena, pe ko ʻeku tuʻa sila ope, ʻa ia ko e salafitani at Loʻau University, foʻi lea pē taha, Loʻau pea University, ʻa ia ko e U ia ʻe ua, dot edu dot TO. Pea ko e toe tuʻa sila ʻe taha ko e Loʻau, ʻikai ke fakaua, dot university@gmail.com. ʻA ia ko e fanga kiʻi fanongonongo pē mo e fanga kiʻi ongoongo, ngaahi meʻa pē ke tānaki atu ki hoʻomou ʻilo, mo hoʻomou meʻa mai ki he anga ʻetau fononga ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Ko e lolotonga ni ʻoku ʻatā atu ki ha taha ʻoku fie ako ʻi he lea fakatonga, ʻoku fakalele Loʻau ʻa e ako tipiloma ʻi he lea fakatonga, Tongan language, culture mo e history. Naʻa ʻalu fakataha ʻa e tau lea mo e anga fakafonua mo e hisitōlia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga mālie ki he Loʻau ia ʻe akoʻi pē lea kae ʻikai ke mahino e hisitōlia pea mo e anga fakafonua. ʻOku akoʻi foʻi tolu ko ia. Pea ʻoku lolotonga ʻatā atu ki ha taha, ki he fakaikiiki, ki he fie ʻilo, ki he fakaikiiki ʻo e ako tipiloma ʻi he lea fakatonga, anga fakatonga, pea mo e tau hisitōlia fakatonga. Pea pehē foki ʻa e postgraduate diploma, ako tipiloma māʻolunga ange. ʻOku ʻatā ia, ko e ako ai pē ki he lea fakatonga, anga fakatonga, pea mo e hisitōlia fakatonga. Ko e tui houʻeiki mo hotau kāinga, ko e kiʻi talateu ia mo e huluhulu atu e ngaahi ongoongo mo e fanongonongo ko ia, kimuʻa pea ʻoatu ʻa e huluhulu ki heʻetau polokalama fakalūkufua ki he uike ni. ʻEtau polokalama ʻoku fakamanatu atu lele maʻu pē he Mōnite, Tūsite Pulelulu, pea Falaite, pea mo e Tokonaki. Kae tuku mai muʻa ke u ʻalu ke tau sio ki heʻetau huluhulu, pea tau fakaʻosi. Ko e polokalama lōloa eni ko e ʻoatu mei he huluhulu ko eni, ʻi he polokalama ko eni Ui mei Maʻananga. Ko ia mou meʻa mai kae tuku hake ʻetau palaki poe, ʻi atu ʻa ʻetau ngaahi polokalama mo nautolu ʻoku nau lea ai, nau hanga ʻo fakahoko pea mo ʻenau ngaahi kaveinga. Sai, mou meʻa mai ki heʻene tuʻu atu ko ena. ʻA ia ko ʻetau palaki poe, ʻena polokalama mītia faifio ʻo e uike ni, Mōnite ʻaho 6 ia, ʻa ia ko e ʻaho ni, māhina kātaki totonu ke 12 ena, ʻoku kei tuʻu pē 11, tonu e Tokonaki ʻaho 11, māhina 12. ʻA ia ko e Mōnite ʻaho ni, Ui mei Maʻananga ʻa eni ia ʻoku ou ʻoatu e huluhulu ki heʻetau polokalama, pea ʻe fakahoko atu ʻa e ʻosi ʻa eni ʻa e tufunga nima meaʻa mo e faiva, ʻa ia te u fakahoko atu ʻe au ko ha polokalama half hour pē ia ʻo mei tatau pē mo e polokalama ko eni ʻa e huluhulu pe ko e Ui mei Maʻananga. ʻI he 1 leva, ʻa ia ko e tufunga nima meaʻa mo e faiva, ko ʻene lava pē eni ʻoku ou fakahoko atu fakafuofua pē ki he 11:30, ʻoku ou ʻoatu ai e half hour pē mo ia. Pea te tau kiʻi mālōlō houa ʻe taha. ʻI he 1, hoʻatā ʻo e ʻaho ni te u polokalama atu ai ʻi haʻaku fakaʻekeʻeke ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pe ʻoku ʻiloa ko Loʻau ʻUnivēsiale ʻo e ʻIai, pe ko Kaifahina. Te u fakaʻekeʻeke atu ia fekauʻaki ʻi he anga ʻo e tuʻu ʻa ʻAmelika mo Pilitānia ki he Pasifiki pe ko e Tahi Moana pe ko kitautolu. ʻI hona fatongia fakavahaʻapuleʻanga mo e anga e tala hona hisitōlia mo ʻena ngaahi fatongia ʻoku kamata ke toe ʻasi mai ʻena ngāue mai ki he Pasifiki, ki hotau tahi ni. ʻA ia, te u fakaʻekeʻeke atu ai, pea te u felingiaki mo tātālanga atu ai, mo vavanga atu ai, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ko e ngataʻanga pē ʻetau polokalama ʻi he 1 ʻi he ʻaho ni. Ko e Tūsite ʻaho 7 ko ʻapongipongi ia. Polokalama angamaheni ʻi he 10 pongipongi kotoa pē, ʻoku ou talanoa eni ki he taimi ʻa Kenipela ni, ʻoku ou polokalama atu ai mo e tufunga fonua ʻa Loʻau pea mo e VPO ena mo Sylvester Tonga, ʻi he pāsina ʻa e VPO ena, kae toe fakamafola hangatonu pē ʻi he pāsina pe ko ʻetau peesi ko eni. Ko e 10 ia ʻi he 1 ʻapongipongi, ko e Women in Dialogue. Polokalama angamaheni ia ʻoku fakahoko atu ia ʻe Luʻisa Maʻilei Lātūkefu, ʻi hono fakaʻekeʻeke mo tataki atu ʻe Luseane Tuita Lafitani. Tuita Nakao Lafitani, ʻa ia ko e 1 ia ʻapongipongi. ʻI he Pulelulu, ko e 10 ʻi he Pulelulu ʻaho 8 ʻo e uike ni, ko e Okooko ʻa Loʻau, polokalama ia ʻa Luseane Tuita Nakao Lafitani, pea ʻoku ou tataki atu mo fakaʻekeʻeke ʻe au ʻa Luseane. ʻI he Pulelulu ai pē ʻi he hoʻatā, ʻi he taimi 2. Taimi 2 ko au ia pea mo Sylvester Tonga, polokalama ia ʻaʻaku, ko e ʻAlaha Kakala, ko e Vavangaʻi ʻo e Sivilaise Onoʻaho, tataki mo fakaʻekeʻeke ʻe Sylvester Tonga. Pea mei he Maʻananga Aotearoa, pea mo e VPO ena mo e ʻUnivēsiti ʻOkalani. Ko Luisa Lātūkefu mo Luseane, ʻoku na ʻi heni pē mei he Maʻananga Kenipela pea mo Queanbeyan. Hala ʻetau polokalama ʻi he Tuʻapulelulu, mou meʻa mai pē ki ai, ko e Falaite, ʻa ia ko e ʻaho 10 ia, ko e 10 ko Loʻau mo e Kau Ako ʻIloa. Polokalama ia mo Toketā Leonaitasi Hoponoa, ne talanoa ki he ʻEte Mapuleʻi ʻe Kitakita, talanoa mai mei he Maʻananga Tonga. ʻI he 10 ia ko e Mapuleʻi ʻe Kita pe ko ʻEte ʻIloʻi Kita. Falaite ia. ʻI he Falaite ʻi he taimi 1 hoʻatā ʻoku polokalama atu ai, te u polokalama atu ai pea mo Faifekau Pita Pua Siniale Kiliki. ʻA ia ko e taki ia, pe ko e founder, ko ia naʻa ne kamata ʻa e Fāmili Tū, ko ʻema polokalama fakamāhina ia te ma polokalama atu ʻi he 1 ʻi he Falaite mo Faifekau Pita Pua. Ko e fakaʻosi leva ʻetau polokalama ki he uike ni, ko e ʻaho Tokonaki, ʻa ia ko e ʻaho 11 ia, ko e 10 ʻa Kenipela ni, polokalama ia hoko atu fakauike pea mo Palōfesa Siteleki ʻAtaʻata Fīnau pe ʻoku ʻiloa ko Loʻau Sikei. Ko e kaveinga ko e vavangaʻi e vailasi mo e siemu mo e kau ʻoto ai mo e kolona vailasi pea mo e alanga mahaki pea mo e meʻa ki he moʻui lelei, pea mo e meʻa kehekehe ki he health, mo e anga fekauʻaki ki he health, mo e moʻui fakasōsiale, fakapolitikale, tau monūʻia ke maʻu ʻa Palōfesa Siteleki hangē ko Palōfesa ʻoku hūfanga, kātaki ko ē ko hūfanga, ko ʻInoke Huʻakau, Palōfesa Tēvita Kaʻili, mo e kau toketā, mo e toketā Leonaitasi, pea mo kinautolu pē ʻoku nau fai polokalama heni ʻi he ngaahi ʻilo mo e poto mei honau ngaahi malaʻe. Pea ʻetau polokalama fakaʻosi ki he Tokonaki. Tokonaki ko eni ʻaho 11, ko au ia pea mo Lehāpoto, pe ko Viliami ʻAtelea Afeaki, ko e Falefā ia ʻa e tama pilinisi ko Kalaniuvalu Fotofili mei Kaulaʻuta. Lehāpoto ia ʻa ia ko e fakaʻekeʻeke mo e tataki ia ʻe au ka ko e polokalama ia ʻa Lehāpoto pe ko Viliami ʻAtelea Afeaki. Ko hono toe fakaikiiki ʻa e ngaahi fakakaukau ki he kau matāpule mo e anga e vakai fakakauhalaʻuta ki he anga fakafonua. ʻE houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ou tui ko ʻetau aʻu mai ia ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau polokalama, pea ʻoku ou fiefia ʻi heʻemoutolu mou fakalea mai, mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Faingamālie pea ke hanga ʻo tufotufa ʻaki, ʻo tufaki atu, ʻo tufaki atu, ʻisa. ʻO share atu ʻetau polokalama ke meʻa mai ki ai ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau maʻu faingamālie kae toki maʻu faingamālie ʻi haʻo hanga ʻo tufaki atu. ʻOku ou fakamālō atu ʻe kāinga, ʻoku ou fakamālō atu ki he houʻeiki kotoa pē ʻoku meʻa mai, pea mo e kāinga, mo e faʻahinga, mo e ʻapi. Te u tatau atu hē, ka tau toki hoko atu, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu.